Asini roha madihamu, dohot dame nasian debata amai, dohot sian anakna, Yesus Kristus Tuhani. Amin. Shalom, horas madihamu, amanami, inanami, haha anggi pinaribot, na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Mauliate madiharadio ni rohamuna, lahomad dohoti tangiang dohot pamujion bodarina di borginon. Di bagasa kaporsyaon, sai di pasu-pasu Tuhanima, parsaurat tarap dohot Tuhani, bahen hasangapon di goarna nabadiei. Tatangihon mahatani Tuhani, turpuk si jahaon dihita borginon. Imana tersurat di Heber bidusia di ayat 15 sahat rodi ayat 24. Songonodo tersurat diturpuki. Jadi ahlanion ubahen nagabe pangulu di padan manang testamen nai baru ibana. Asa dijalo akana terjowi bagabagai ima sitianon naso olo mubai. Dungjolo adong namate laho pasaehon aka pangalausion uju di padan naparjolui. Ayanggo adong padan testamen ikut tedap mate sibahen testameni. Aidukpe mate halaki asahot testameni. Aidatung margogoi saliling mangolu dope na mabahetsa. Ainang padan na parjoloy marhite-hite mudar doi di pasahat. Aidung dihatahon si Musa tusadok na toropi na satona mangihuton patiki. Dibuat mamudar ni anak ni lobu dohot habing raduk mardonga naik. Hapas narara dohot limut isop. Dipispisi ma pustahai sadiri rodi sadok na toropi. Huhut madidok on mamudar ni padan nanya turhon ni debata dihamu. Laos songonima dipispison mudari tujoroi dohot tusaluhut ula-ula nabadiai. Jalahira saluhut nado diurasi marhite-hite mudar mangihuton patiki. Jalaholan marhite-hite nama duruson mudar tulus hasisaan. Asai kosongonido diurasi na tiniru sian na di banua gijangi. Alai na di banua gijangi hian marhite sian pelean na umangat do. Ay dada bongot Kristus tu bagasan nabadian na pinaudi ni tangan. Goparan ni nasitongi. Tung tu bagasan banua kicang sadiri do. Laho patuduhon dirina nuaing diadopan di debata. Humokop hita. Ido sahat ni turpuki. Martua mana tu mangihon hata ni debata. Jala na upiopsa. Amin. Tapauduk tapaseret marohata diadopan di debata martangiang mahita. Tuhan debata manami nahuso bahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Hupuji hupasangap hami mahawali Tuhan. Napaluaho kami seragam ni perdosaon nami. Na mangaramoti hami. Na sumarihon jala damar mudu-muduhon gulmit ningolo nami.
Tutu ale Tuhan, nungamar saringar hatam, hutangihon hami. Asa marhitisian hatami, naing mengajarkon tugadup hami ali Tuhan. Asa saya totong hami, marmudu-muduhon diri nami, marhite-hite, nasa ulaw na dingkan. Asa dapotan, asa taruli hami, dihaluaon, di pamurion ni pamatang dohot todi sian debata, marhite mudarmu nadurus. Laho payason hami sian nasa pardosaon nami. Ala diali Tuhan, sa totong maramoti tiroi gulmit ninggulu nami. Asa marhite gulmit ninggulu nami yon, marsangap ho ali Tuhan. Jala margugo hami, pataridahon ngulu nami, dia kapabahenan, diparangi ng dohot di hata. Napadahod diri nami, siya nasa pardosaon, alay pa'y hutihut, lomo ni roham mahami Tuhan. Jala, totong hami Tuhan, marparbuihon parbuih na dinggan dingulo nami, marhite siyan hatam. Tuhan nabi jala di bata nami, moliate madipanarihonon mu dingulo nami, di pangaramotion mu di hami manipat tarlumo bisa daryon. Dungsun habisan nasa ragam ni ulaw nami Tuhan, nuaing roh hami madapot toko, marhite-hite tangiang nami, marhite-hite pamujion nami nang dohot na tumangihon hatam. Marsaor dohot tuhan Tuhan, dalan nami makamulatehon sudi dingkan dibasam, dohot asin roham. Sejalo mali Tuhan pamujion nami dohot tangiang nami. Nang dibagasa berginope Tuhan, saluhut ruas di huriam, di dia penuaing maringan. Say dibagasa pangramotio di tanganmu ma, saluhut nasida. Loas nasida Tuhan mandala di ngolu-ngoluna, di bagasan hahipason, dohot las ni roha. Atong, dinapiak habi di podoman nami, dongani mahami Tuhan, loas masinok, si malolong nami, modom hami renges, jala hehei habi dari marsugut di bagasan hahipason. Sahat tutanganmu ma, daging dohot tot di nami, mangasahon Jesus Kristus Tuhan nami, sesa saluhut dosa nami, asiroham, tangihon, tangiang nami, molyate madiho. Amen. Asini rohani Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata ama, dohot parsauran ni toti parbadiama, nama dongani, jala mamasu-masu hamu, saluhutna. Amin. Shalom.